Nime poolest küll tundub, et on poleks põlisrootslane, aga siiski Rootsi passiga. Mängivad lühidalt lahti. Kaks söötuma vahel ja nüüd tuleb kasti alles. Taga possis on täiesti vaba. Julget läheb keskele. Lang on seal, proovib kaugelt. Ops! Varavat tõrjub. Tamm on esimesel jaal, kuid lähi lööki. Ja nüüd väga terav olukord tuleviku varaves. Teise mehe juurde on lõpuks õppinud sellest, kui nüüd vasakult piki otsa joont väga hästi pääseb läbi sealt Masitsev. Keskväljal üks keegi ka sinna palli peale rohkem minna, et see mõnevugi valjendale võidakse. Nüüd Tamm väga hästi teeb kaitsele ära, pääseb üksi läbi. On üks-üks varavahiga. Ja Lavrentjev tõrjub ja neid selja taha, et seal oli rohkem kui üks kaitse. Infant keskelt proovib tulla. Post lööb palli oma värava suunas, seal saab löögiliselt Infanti mängija, kui ilmselt tuleb siit pikk pall. Ja on mäng läbi. Tulemusega 0-0. Kindlasti on rohkem rahul sellega tulevik.